खुरुमजरी ISTV की पाउ में ताबिरी बसिंगु तराम नोकचरी अहनबद मरुप पाउ हुंपुगतरु सुबा टेरिटोरियल आर्मी देगी थोरम पांगथोखरे आर्मी न लौरिबे थौदांगबु चीफ मिनिस्टर न थागत फोंगदोखरे एशियन डेवलपमेंट बैंक की सेंथंग मखादा इम्फाल रिंग रोड अमद इम्फाल कांगचुप तमेंगलोंग रोड सेमननबगी अथुबा मतमदा थबक हौननबा येंगसिनबा हौरे हाइना मणिपुर की चीफ सेक्रेटरी ओनब किशोर न फोंगदोखरे अमदे यामद्रबद मियोय तरा थबक पीरिबा प्राइवेट फर्म सिंगना ESI स्कीम यावद्रबदी आइन की चेराक फंगनिंगाय ओइरे पाउ संदोंग पिजरी हुंपुगतरु सुबा टेरिटोरियल आर्मी देगी थौरम ngasi मणिपुर सरकार ने सिंधुना अहानबा मणिपुर राइफल्स की बंकेट हॉल दा पांगथोखरे थौरम अदुदा चीफ मिनिस्टर ओक्रम इबोबी BICE मिनिस्टर I हेमोचंद्र MP डॉक्टर टी मैना चीफ सेक्रेटरी ओनब किशोर DGP सईद अहमद यांखैतरे सुबा माउंटेन डिवीजन की GOC मेजर जनरल PN राव यावना पुलिस अमदी सिविल की मकोकथोंबा ऑफिशियल सिंगना सरव्याखी टेरिटोरियल आर्मी की माइकैदगी चीफ मिनिस्टर अमदी PICE मिनिस्टर I हेमोचंद्र दा कुदलपोट पीखे थौरंग मरी लेना चीफ मिनिस्टर ओक्रम इबोबीना टेरिटोरियल आर्मी मतौ करमना भारत लेरखिबगे अमदी मखोयगी थौना लिंजेल मखोयना लौरिबा थौदांगबु नवहोंगना मियामदा निंगसिंखि मखोयना भारत खक्तगी नतना मणिपुर की दमकत तौरिबा थबक थोरमसिंगबु सिंगथाखि मणिपुर की होम एंड हार्ट टेरिटोरियल आर्मी ना इंग्लिश सिंगनी तरत के फेब्रुआरी दगे स्टेट असिदा थमलकपदगे सिक्योरिटी के स्टेटअप ता स्टेट असिगी थादोकनबा याद्रबा सरुक अम ओइरे मसिना लमदमसिगी मियाम आर्मी अमसुंग असम राइफल्स यूनिट सिंगी मरकता पाउ फाउदोकननबा अचौबा थौदांग लौरे 57 माउंटेन डिवीजन अमसुंग IG असम राइफल्स साउथ की मखादा बटालियन असिगी कंपनी निपाल स्टेट असिगी तोंगान तोंगान मफम सिंगदा मथौ तौरी यूनिट असिगी पर्सनल सिंग असम राइफल्स अमसुंग आर्मी यूनिट सिंगदा अटैच तौरिबा असिना स्टेट असिगी टॉप टॉप सक्तमदु खंगननबा होनबदा चाउन मतेंग पांगरी हाइक It is a large unit with a strength over 1,000 and its 8 companies are spread over the entire state of Manipur under 57 Mountain Division and Inspector General Assam Rifle in Manipur. It is heartening to know that the unit is performing its tasks admirably and has set high standard in its performance. The personnel of the unit, by being present in small detachment in almost all Army and Assam Rifle units in Manipur, is making an immense contribution in helping them to understand the peculiarities of the state and carry out their operational tasks with a humane face, which is quite important for the new units arriving in Manipur. एशियन डेवलपमेंट बैंक की सेंथंग मखादा इम्फाल रिंग रोड अमदे इम्फाल कांगचुप तमेंगलोंग रोड सेमननबगे अथुबा मतमदा थबक होंगननबा येंगसिनबा हौरे हाइना मणिपुर की चीफ सेक्रेटरी ओनब किशोरना फोंगदोखरे M2 अमसुंग MGO की JSC ना सिंधुना बाबुपरादा लेबा ऑफिस ता पांगथोखिबा नौना चीफ सेक्रेटरी ओइरकलबा नबकिशोरबु ओपगी थौरम अमदा वाफमसी महागना फोंगदोखिबनी थौरम असिदा JSC की सीनियर वाइस प्रेसिडेंट B घनश्याम एडवाइजर CS चंद्रमणि इम्फाल ईस्ट के ADM के लक्ष्मीकांतसु सरुक याखे B घनश्यामना गवर्नमेंट एम्प्लॉयज सिंह अमदे गवर्नमेंट के एजुकेटिव के हेड ओइरिबा सिंगा अफबा मरी लेतबा यादबना ngasi की थौरम असी पांगथोकपनी एम्प्लॉयज सिंगना थेंगनरिबा अवाबा सिंग थवाई यावना थबक पाइखत पिरकनी हाइबगी थाजब थमके चीफ सेक्रेटरी ना फोंगदोखिबदा एशियन डेवलपमेंट बैंक की सेंथंग मखादा सेमगदबा लंबी सिंगी मतंगदा अकुपा रिपोर्ट लौनबा हौजिक जापान दगी ऑफिशियल कया लाक्तुना लेरे इम्फाल रिंग रोड अमसुंग इम्फाल कांगचुप तमेंगलोंग लंबी सेमननबगी थबक अथुबा मतमदा हौनबा सेम सारे अमरोमदा एम्प्लॉयज सिंगी JSC की डिमांड सिंग सोइदना खनगनी कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज सिंगना अपिकपा तोलोब फंगलगा थबकना रेगुलर सिंगा मानना थबक तौरिबा असिगी मतंगदा मिनुंगसिगा लोइनाना मखोइगी याफनबा थबक सिंगसु पाइखतकनी फोंगदोखि मणिपुर याम चावना लंबी की क्वालिटी फजना लाकदोइसे पृथ्वी के स्टैंडर्ड लाकदोइसे लंबी अनी लंबी अनी से फगी इम्फाल रिंग रोड सिमगा इम्फाल कांगचुप तमेंगलोंग की लंबी सिमगा
मसीगे लंबी यानी सिगे क्वालिटी स्पेसिफिकेशन दी एडीबी ने प्रिस्क्राइब करोगे ना याम थाना कोलास थारगदवा याम कुइना लास्टिंग वर्कदवा एक मयाम सही अनि होंगे मनुंगदा कना तौरगा खंबिरगनी मदुगी करी हाइनी डीसी मयाम जिन कोरगा मदुगी सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट लंबी जिसेमपदा मदुगी नकंद लाइबा तमेंगोंदा लाइबा सेनापतिदा लाइबा इम्फाल वेस्ट की सरुकदी यावई सो इन मसीजिदा हेना अकाइबा करी लाकदगे सकदगे मोजी चिंबला इनी मदुगी पाउ तौनबा मदुगी डिस्कशन तौनबा इनो खोजु गायरमी अदा मसे अबा सखतबा नुवाइबा थबनी अदरा मै बुबु बजा सेना कोसु मसे सपोर्ट तौहनजनिनी यामद्रबदा मियोय तरा थबक पीरिबा मणिपुरदा लैबा प्राइवेट फर्म सिंगना सोशल मेडिकल सिक्योरिटी स्कीम ओरिबा एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस ESI यावद्रबदी आइन गे बचरक फंगनी हाइना सीनियर स्टेट मेडिकल कमिश्नर डॉक्टर TH हरेश्वर मैतेना फोंथोकली मान मखाताना ESI स्कीम असी मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की मखादा इंडिया गवर्नमेंट पाइखत स्कीम ने लिसिंग मगचमापल यांखई माथोइदा इंडिया के अहानब प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरूना इहान हाना मसीगी कार्ड पाइब मियोय ओइखे स्कीम असिना प्राइवेट फार्म दा थबक तौबा थागी तोलोप लिसिंग तरा मंगादगी ताबा एम्प्लॉय खुदिमक कोनसिनगनी मदुगिदमक एम्प्लॉय की माइकैदगी फंगलिबा थागी तोलोपतगी चादा अमा दशमिक तरेट पुथोकनी लोइनना फार्म अदुना चादा मरी दशमिक तरेट मंगा पुथोकनी एम्प्लॉय अदुना नारकपा सोइनाइबा अमदि अतै मखल कयागी अवा अना तारकपा मतमदा लेमना लाइंगबदा नतना नारिङै मनुङदा मपुना तोलोप पिद्रबसु स्कीम असि मखादा महाकी फंगफम थोप तोलोप पिबना चिंगबा यावबा अफबा मखल की स्कीम अमनी हौजिक फाबुकी ओइना इंडिया की स्टेट अयामबदा स्कीम असि चनखरे स्कीम असि चना हौद्रिबसिंग अदुना मिजोराम अरुणाचल प्रदेश मणिपुर अमदे यूनियन टेरिटरी ओरिबा अंडमान अमसुंग निकोबार ने मिजोराम की ओइना स्टेट गवर्नमेंट ना चटनबगी अयाबा पिरे मणिपुर की ओइनासु लागिबा दिसंबर 38 फाबुगी मनुंगदा चटनबा हौगनी हाइबगी थाजबा स्टेट गवर्नमेंट ना पिरखरे हाइके ESI स्कीम सी सोशल सिक्योरिटी स्कीम मशीना काना दोइस एनी फैक्ट्री एनी प्राइवेट फैक्ट्री in the organized sector ko ini hotels OBI restaurant OBI private medical nursing homes OBI hospital OBI diagnostic center OBI private educational institute OBI private college OBI private school OBI asida thabak tawriba miyam se asina magi salary si hoi nising tra manga digi maha taragadi ESI aruga ESI da cover tawni ESI ki maha da lakani स्कीम की मखादा लनाई हॉस्पिटल क्लिनिक अमदे प्राइवेट नर्सिंग इंस्टीट्यूट कया लिंखत्ता याई अनाबा एम्प्लॉय सिंग लायंगबदा स्कीम की मखादा लैगदबा डिस्पेंसरी नत्रगा हॉस्पिटल दा लायंगदबनी लैत्रबदी सरकार न खंगबा अफबा हॉस्पिटल अमदा हेक्तमक लायंगबा याई मदुगिदमक अचंगबा सेंफाम मिनिस्ट्री ऑफ लेबर न पुथोकदबनी स्कीम असिना एम्प्लॉय मसादा नतना महाकी मुंग मनुंग सुकोनसिले स्टेट असिदा लैरिबा प्राइवेट फार्म की एम्प्लॉय सिंग स्कीम की कानबा लौबियु हाइके जिसे प्रेशर लागबा सेंट्रल गवर्नमेंट दगी सी याम कानबा स्कीम सी हुसे पाउदा स्टेट अहम मरी खतंग हाइ सी करिनो सी होई अदुना सी इंप्लीमेंट तौदबा याते अदुना बाय 31 डिसेंबर इंप्लीमेंट तौनबा होइना मणिपुर गवर्नमेंट दगी जो आया थाजबम दि पिरे सी हाउलनी आया बम पिरनी मपु सिंजना होइदि ESI मखादा लाहोय कंट्रीब्यूट तौरे होई स्केप तौनी अदु तौनी है हाइगी केनो मला आगति को सी होई सी पेनाल्टी तो बया ESI एक मखादा प्रोविजन यामले याहोन नबको सी एगो पार्लियामेंट ESI एक सी एगो पार्लियामेंट 1948 ता पास तौगिबा सी तौगिबनिना सी मैंडेटरी ने वंस नोटिफाइड तौगिदार दी सी मियाम सी लोइमक ESI मखादा लाक्तव याद अरु सी लाक्तगा दिगी पेनाल्टी रिकवरी तौबा याम नै रेको सेंद्रादगी फुबालादगी सेंद्रा फाउबा ही तराग तरुकना लोकताकता मियामगी चथोक चसिन की सर्विस तौरी मसा मसाना साजबा ही अनि खमरांगना थमलगा मदुगी मथक्ता उपाक हादुना युम ओइना सेंबनी ही अमदा पुन्ना मियोय तराग मंगादगी निफु मंगारोम फाउबा मी तोंबे याब ही सिंग यावरे लोकताक लेक टूरिज्म डेवलपमेंट कोऑपरेटिव सोसाइटी की सेक्रेटरी एल राजचंद्रना फोंदोरकपदा ही अमा साबदा लुपा लाख अमदगी लुपा लाख हुम फाउब चंगी हीना सेंद्रादगी फुबाला फाउब चटपदा मिनिट कुनलोम चंगी मी अमदा अतोंगमल ओइना लुपा कुन लवी हाइरिबा ही सिंग असिगी मरक्ता फाइबर गी ही अनि अमसु सर्विस तौरी हाइके अमना लुपा चामगा यांखै चाम लेमदा सुगी मति वाई कोइना पैसेंजर सर्विस तौजरिबा मरक्सिदा कोइदा थमोइ सोको नुवाइजदब खरा दुम लैजै मरमदे कोइ पाता लांग थारिबा दगी इंजाउ थारिबा सिन नाउजिना
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯥꯏꯠ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯖꯩ Rajchandra makha taraduna hi sing asigi matengna lam koibe lakpa mioi singsu tonghanduna mafam adu yenghanbagi khudong chaba peri hairiba ising lambi asida nga phaba singna apanba pihaningde masida mari leinaba authority nasu mideng changbi haiki RTI ek na piri ba kanaba sing adu kari karino haibadu aikhoi punna khangdok minaba darkar oi haina State Chief Information Commissioner TH Ibobi Singh ngasi Sanjan Thongda leba State Guest House ki conference hall da pangthokpa paugi mifam amada phongdokre thasi ki manga dagi taraga nithoi pauba Manipur Information Commission na sinduna chatharakliba Right to Information Week celebration ki manung chana pangthokpa paugi mifam aduda mahakna makha tana haikibada Civil Society amadi Public Authority na RTI gi kanaraba ek asi khangba mathau tai Kanagumba amana organization natraga lanai mioi amada harassment oiba application tharaklabadi madu RTI rule gi matung ina khanabayai mahana makhatana democratic country amada RTI ek laibana transparency amade accountability thambangami nupi angang yauna rural amade remote area da laiba mioi singna application tharakpagi chang namely maramsina RTI gi kanaba sing khangnanaba awareness mangthokpa darkar oiri haike RTI Act 2005 is a very serious act. Rightly said by many, no other legislative reformation act or no other legislative reformation has touched the general people, citizen in the country so much as it has been done by right to information. But again, the issue is that still we have already crossed 10 hours journey ever since the act was enacted in 2005. But if we look back and analyze to what extent the legislative intent of this act has been fulfilled, whether there is still any gap between the legislative content or intent and actual practice, still there are many lacunas, many drawbacks, and every stakeholder is responsible for that. It's not that a particular organization or society or citizen is responsible for that, but it's a collective, shortcomings from all the stakeholders and players of this act. Lamdam asigi mioi khudimak hakchang phana lehenba ngamlaba matamda aikhoi Chaukalamjel da khumang chauksinba ngamgani haina PSD Minister Irengbam Hemochandra na phongdokre Gym Fitness Studio na sinduna MSFDS Hall da pangthokiba Fit Factor lisingani taramanga gi mega event thoramda Minister na wafamasi phongdokibani thoramasi da Padma Diagnostic Center gi Managing Director Dr. A Vivekananda made tare suba MR gi Deputy Commandant su sargyake Minister na makha taraduna mioi khudimak masamo fana lehenna na bohonabada Gym Fitness Center gi achobu thodang lai phongdokhi matam si manage to ya maru aduna kaisu kaide minute manga tara akoi thengda yai adu never make it late pung ama ani thengdana tawsimadi yaringi tawi gano kaino masina kyam kaire eba tai thawak mayam Housing Andro Kendra gi Yaripok Thongdagi Tumbu Thong Phawbada leiriba miyam da thangnaba phabai sing phangdribasi kohan binaba apunba nupi khunai lamjing maira lupna mari leinaba sing pungning chingslakle ngasi Yaripok da pangthokiba paugi mifam amada Thobal multipurpose project ki thabak paikhalibasi taramna oi adubu turel mapal da khundariba miyam gi thaknanaba aphabai sing phangdre laingoi chamchinbana maram oiduna turel gi sing sizinaba yadre Yaripok Thongdagi Tumbu Thong Phawbagi dama water supply scheme ama paikhatpiyo project tabalambi khudong thiningai oribasi samjin biduna lam koiba singi pungning chingsinba yaba mafam ama ohenbiyo haike akogi media gi thongda koina ISTV gi thongda hanna koina honorable CM gi amadi sarakar gi maikaida MLA hongpu gi maikaida amadi akoi huji andro kendra gi MLA oibiriba Sam Kumar gi mafamda aikoi praja bu nungsibiduna asigumba project ase athubu matamda hangdok piu haiduna akoi mama ama oina amadi lamdam asigi no peace ama oina akoi gi sarkar da akoi asigumba appeal asi tawjeri
Social Welfare Minister A.K. Mirabaina, Minister of Social Justice and Empowerment, Thawarchan Galot Unaduna, Haukiba Lisingani Mapalda, Government Ideal Blind School, Tagelda, Braille Embroider Machine Amathamduna Mid Udraba Singidamak, Laikla Sutambada Siznanaba, Haukibadu, Technical Problem Namaram Oduna, Siznaba Yadana, Lakibaki Matanga, Kangan Bakaloinana, Blind School Asida Tenariba Kudong Chatabakaya, Sigi Matanga, Kanganduna, Anoba, Braille Embroider Machine Nama Atubada Gran Oina Pibiduna, Nauna Tambina Bapuning Jinsin Cray. Disabled Singidama Regional Composite Center Ama Atubada Sabina Bahajabada, Lamgi Oiba, Darkar Oiba Mapam Pinana Bahara Pagaluinana, Lampibang Amdrabasu, Temporary Oina, Chanaba Mapam Amada, Regional Composite Center Asi, Hangdukna Bahibada Ayaba Pirakli. Manipur Sarkar na Imphal East amadi Imphal West ki yamna maruoiba lambi phaunapam oiriba Sanjenthong Anova technology ka loinana miyam gi khanduna mamangi Sangai Festival nangnana ba saba hauke adubu Manipur da yamna toina chathaba ban amadi blockade na maram moiduna lambi thingbadagi mapandagi pusilakadaba posting matam chana Imphal da yaurakpa ngamkhidabana mamangi Sangai Festival di nangkhidre Handakti Soidana Nanglagani Haina, Manipur Chief Minister Okram Ibobi, Works Minister Dr. K.S. Ratan Kumar Amade, Marilaina Ba Official Singhai Krabasu, Handaksu, Nangloi Dauribra Haibagi, Langtak Nabama Lakribasi, Jahi Isigi July Tatagi Horakiba, ILP Chanalu Haiba, Miamgi Ihona, Tha Ani Hena Changsin Kiba, Loinana, Impal Dimapur Lambi, Kohima Manakta, Yamna Chauna landslide Toktuna, Matam Kuina Gari Chappa Yakidaba Maraktuda, Impal Jiribam Lambisu, Chatpaya Kidabaki Kudong Chadabakaya Lakibana, Thong Sabada Changba, Yam Namaru, Polam Kayamarum, Matam Chana Yorpangam Kidabadagi, Loislam Dagi Tabakara Pantakibani, Hausiksu, Festival Nanganaba Ahinung Til Katana, Ningan Nabalaitana, Tabak Yam Nakana Suri Haina, Marilainaba official source Karana ISTV News the Pungurkli. Sarkar gi college ahungi principal gi appointment order High Court Manipur na kakre amaromda asigumba higher education ka mari leinana hengalakli ba court ki case sing thengnana ba made UGC ki chatna kanglon sing khongauna ba made aran banga thokna ba hona bada matam amadi sel manghale masina state asigi mahiroi singmadi higher education da awab kaya mayok nari haina Federation of Government College Teachers Association Manipur na khanglakli hoji pawgimrak thana ten brekama Break Matunga Mukana Taramnokcheri, Makataba Pauda. People's Revolutionary Party of Kanglei Park, Pripaki, Kuntraganipal, Subama Pokumon Thoram, Lamdamasida Kundaminari Ba Chingmitami, Miam Pumna Makakusham Natuna Mapung Pana Pangtokre Haide. Lupasigi Assistant Secretary, Publicity and Propaganda, Laibang Hakpa, Luangi Cherol Amana. Thoramasi Central Headquarter, General Headquarter, Tactical Headquarter, Base Area Sing, Transit Camp Amade Training Center Singasu Pangthoke. Party ki Acting Chairman na Athoiba Mithungland, Defense Secretary na Thoramapu Ordina, Luki General Headquarter da, Luki Machutare ki Piral Chinkatke. Tharongi Maka Chatharpo ina Mapokumon Khudinge, Department of Publicity and Propaganda na Puthokada ba Chepong, Kangla Sempung, Volume Issue Number 1 Phongdoktuna Miam the Kushinake Acting Chairman na Lupna Pamliba Ning Tamba Amasung Manaba Kunai Haiba Arunba Pantungadu Yogdriba Pauba Lamda Masiki Chingmi Tami Miam Hopna India ki Mathakta Ning Tam Yawol Iho Changsin Minarasi Haike Defense Secretary na Lepalaitana Changsiliba Miam gi Ning Tam Yawol Asige Khumang Choksin Baki Achauba Maruiba Pangalde Political Amade Military ne Ning Tamba Haibasti Iga Hek Kushinai Ning Tam Nahingi Hairabadi Yawolo Singna Ipiba Mathautai Red Army Singna Matam Chupa Lukitana Pathap Ngakna Isage Achetpa Discipline Amade Achetpa Determination Laiba Katokpa Masung Hanbala Itaba Thonaka Loinana Ning Tam Yawol Lanteng Changsin Minarasi Haike Mapokumona Sigidamak Yaipa Pausel Pibirakiba Ningtam Yawolup Singh Amadi Irecha Singbusu Tagat Papungdok Pagaloina na Chingmi Tami Ichil Inaw Singna Mapokumon Asibu Mapung Pan Bikibagi Damaktasu Tagat Papungdokli People's Revolutionary Party of Kanglei Park Pripaki Kuntraganipal Suba Mapokumon Numit Ngasi October Gitang Mapal Asiga Mari Lainana Imphal District Tongan Bamapam Anida Banner Telamle Imphal District Manung Chanba Awang Posang Bonge Awang Lomda Kharachatlakalaiba Mapam Amada Amade Koirengaidagi Mojing Tabalambigi Mapam Amadasu Lup Asigma Pokumonga Mari Lainana Banner Telamke Police Commando Laktuna Loktoke
dengue laina dagi ngakthoknana ba district health authority singna athuba matamda thabuk lokhatpina ba maring student union na appeal tawri mari laina ba medical officer singna laina asida ki ngakthok hongna ba lokhatpe aba thorang tawnana ba pungning singsili Prepared Progressive की लानमी शिंगलोप रेड आर्मी की कुंठागा मापल सुबह राइजिंग डे थोरम लुप असिगी जनरल हेडक्वार्टर बेस एरिया सिंह टेक्निकल हेडक्वार्टर सिंह अमदे तोंगान पर कैंप सिंह दा पांगथोखरे हाइदे लुप असिगी असिस्टेंट पब्लिसिटी सेक्रेटरी टीएच इसिंग चाउबगी चेरोल अमना यावोल इहोदा लैखिद्रबा सिंह असोपन नंख्रबा येंगनबगी अवा चैथेंग नंखिबा सिंगी मफमदा इकाई खुनब उत्पका लोइनाना लुप असिगी चेयरमैन अपीबा पाउजेल वाखल ताना लौसिनमिनखे लमदम असिदा चथरगलिबा येंगनबगी लालोंग कयादा रेड आर्मी सिंगना हेन चेक्सिनना लौगदबा थौदांग सिंगदा खंगमिनदुना मरु ओइना मपुंग ओइबे थौरम ओइना यामना चमना पांगथोखे थौरम असिबु लमदम असिगी मियामना सरुक याफम थोइ खन्ना मफम कयादा थौरम कया पांगथोक्तुना यावल इहो असिदा मथौ हापिरकपगी दमक्तसु थागतपा फोंदोरकली Election Commission of India की मखादंग से साइकिल केंद्र की मनुंग दलाइबा थांगटोंग हायर सेकेंडरी स्कूल दा फोटो इलेक्टोरल रोल्स लिस्टिंग तरातरोग स्पेशल समरी रिविजन पांगथोखरे थौरमसी के मरी लेना यंग वोटर्स फेस्टिवल women specific systematic voters education amade electoral participation campaign su sathake election returning officer ADC Kangpokpina sinduna pangthokhiba thoram aduda school asigi mahiroi amadi oja singsu sarugya ke election returning officer thangboina phongdokhibada isagi asengba ming leiphamna chingba electoral roll da register toba asina tungda kana pakaya pigani loinana democracy ki asengba masak lehenba ngamgani asigumba awanba ma purakpada hogalak liban harol singi thodang chawi haike Kangpokpi ki election officer chungsat khongsaina electoral roll da asoi angang kaya yawbasi tampaki di chamada maripu chumthokle adubu chinggi di changchata asoi bayamna leiri masi kohannana ba campaign asi pangthokpani haike 700 leramado 2016 da 18 years tagi mathak lebo mayam gi electoral do same figure le chungdra arna election commission na website yemba ganda oi lan besi arna awareness to koi sweet program ari special program ari purification electoral program mayam se pirakani October 10 da Manipur University na senior assistant launana pagi return pangthokani haina tawribasi KSTP MC na athingba thamle haide loop asigi secretary information and publicity paikhomba maite gi cherol amana haukiba August 12 da MU na media gi khuthang da sengdorakhiba wafam adu yumpham yaudaba masagi maral kupsinnaba honabada natana aranba kaya tawi haibagi mayek sengna takcheraba wafam ni haina loop na lawdaba ngamde Loop asigi operation mangal ge part and parcel ama oina education ka mari leinana new educational strategy strike unit na pikhalakpa fact finding report na senior assistant accounts ki return adu short listed candidate sing khaktagi ni exchange da card thak bakhudimak yawhanba oiramdre qualification amasung experience haiba aduda short list tawba matamda loina yenglaga yare haiduna short list tawba oiramle haiba khangbangam khibada natana return test my paglaba candidate sing khaktamak interview ki call letter pigani haina return test ki admit card ta iduna mayek sengna yawrangki return da my paktaba performance phajadaba mi bu karamna interview ki call letter piram libanu haiba wafam amade leifam thoi return adu mark kaya gino aduga interview na mark kaya no candidate khudimang na phangkhiba mark na kayano university ki board members singna phangba pamliba mark na kayano haibadu numit mangani gi manungda leibak miyam khangna sengdokadabani hairi senior assistant accounts ki pham lobada bcom natraga mcom pass tobo oigadabani haibagi rule and regulation da yawba oiragana karimaram gi damak interview board ki members sing adusu mu gi bc amade matam adugi register na haibada yagadaba mibu board member ohelamba Madugi nungi wan thok aduna karino haina sandongna taktrabasu lupna manung mapan chapcha na khangi aduna VC amadi housing wariba register na interview adugi board members sing review tawduna numit kunga mangani fawgi manungda senior assistant account ki interview adu haidokadabani madu natraga system asida chenarubu khudimak masana khangna retirement lawjagadabani hairi
JCLPS na Yellowmi kannanaba miyamgi akanba khongjang changsilingai matamda school gi fee van gi bhara tananaba Joint Students Coordination Committee na All Manipur Recognized Private School amadi All Manipur Private Transport Association ga yanakhiba wafam ngakna chataba school singi administrative block ngasidagi Joint Committee na thingsinba hokre Heritage Sisu Nista Niketan North Point Higher Secondary School amade RK Sanatombi Vidyalaya gi A Block Sing Joint Committee gi member singna Solon Sinke Korengai de leba Maria Montessori gi di notice thoktuna leirambadagi Solon Sinkide Joint Committee gi convener Joy Chandra Khumana issue asi round anirak wari sanaraba matung aroiba matam tang taret fawba pikibani adubu masigi manungda thabak oina onthoroktabadagi school thingsinbagi khongjang changsinbani hari Media Coordinator Manjit na ngasidagi hauriba khongjang asi makhatana changsinkhigani School Authority na July August tha anige school gi fee chada kunthra van amasung oja singna chada yankhai tana laugadabani haiba wafam athuba matamda thabak oina ontokadabani hari lam sigi miyam na inner line permit system chana hanaba kanba movement amaka miyam hingba sung siba nigi tangkak anu khatta yang waba thengnarakanda ngasi fee 30% low have say maram chaba phone kak jesi sidi thamiba purchase ko dingmang na ngak makata na chapi gine have ofum si step thajabani adona makata na low jiba school chingai tare ko hadi fee hensen na low seliba school ching do kutakta handokpiu handoktaba school sing jesi sina school ching maming pandraga su makata na makal maka kya geba khongjang changsilakani asi low liba school ching asisu aigumba 30% low ni habagi chapchawa commitment pidi fawba school hangbe aroi loirena makata na school thinggi khongjang baba jesi site gi changsilak pe ai wa Numitaruk ni chupna chathagadaba National Postal Week ngasidagi Imphal Post Office ta hokrai Manipur Postal Division Imphal na sinduna pangthokpa thoramaduda Manipur Postal Division ge Director Binod Kumar amade Superintendent R Kumar yauna official singna sarugyake thorongga mari leina na uchara kaya su thake Director Binod Kumar na Postal Service asi ningthina khanglabadi masigi kanaba singlautuna nungai yaipapa punsi mahing ama ohenba ngamgani haiki all of you to make awareness about the Sukanya Samriddhi Yojana basically for the all girl child under 10 years of age. They have a very good scheme, and this scheme, under this scheme one account can be opened with ₹1,000, and after depositing ₹1,000 per month for up to 14 years, that child can get ₹6,78,000 at the age of 21 years, which can be utilized for her higher education as well as for coaching or any kind of activity for her bright future. Hangduna Ladiba Kendra Aniki Marki Mikhal ki notification Thokrabasu Mikhal gi sem saba honare BJP Manipur Pradesh na Sinduna Thangmaiban Hizam Lekai da Kendra gi oiba political conference ama pangthokre Tharamasi da BJP National Secretary Ram Madhav State President T.S. Chauba General Secretary Administration Ashni Kumar Susarugyake Kendra sigi MLA Oramba KS Jai Kishan na chahi tarahumdoi helaklaba Congress ki lengak asina miyamda launam tauba aduga chakthung matpanatana atai anauba thabak amata paikhatpa ude haina maral sikhi State President T.S. Chauba na Center na pitharakpa khudong chaba sing mapung phana miyamda yohonbaga loinana Center na sponsor tauba scheme sing miyamda kanaba phangana bahonagani haike National General Secretary Ram Madhav na lamdamasigi na chatnabi amasung sana khotnababu sakhangba oina center na akhanaba midyang changre Sports University ki mathakta culture gi college amasu hangnana bahonagani Food Technology Institute amasu hangnana ba thorang leire Congress government asina center dagi pikiba chawkhat thorang gi senfam kaya lan sisinabadagi Manipur chawkhat pangamdabani haike We want development. Congress wants backwardness. We want peace. Congress wants terrorism. 13 long years, people of Manipur have suffered, and you have suffered enough. The government of India keeps giving money. Thousands of crores come to this state. You may ask me, sir, you are the controlling party in Delhi. Why did you stop?
We don't want to stop or we can't stop. Because there is one part of it which is called untied funds. Those funds keep coming. We want those funds to come so that the state develops. You get roads, you get water. Here the problem is not getting water. Here the problem is when it rains, how to get the water out. BJP Thongju Mandal na sintuna Mongkhang lambi akam patlaiba ibudo Wangbirel Khana Chawba Sanglenda Nomuyoba political conference pangthokre. Thawamasida BJP ki North East in charge Ram Madhav, State President T Chawba, Thongju Kendra ki Hanagi MLA TS Biswajit, Party ki Wangangloi S Tiken amasung Speaker Oiramba S Dhananjoy Su Saruyaki. TS Chawbana NDA government na pakhaliba thabak sing lairaba lomi simi singi yaifana bangaktani. State asiki Congress government asidi lairabagi mayuk talaiba government ni haina maral sikhi. Impal Electrical Division 1 Konba Kaishampat Junction dagi hodam lerak fawbuda lairiba substation singna mai piba mafam singda haying dagi hauraga AB cable tingba hana leiramba AB cable sing nauna muk tingthokpa mafam hongdok hongjin tawba masung transformer sing install tawbana maram oiduna mai changnai na fangloi haina Deputy General Manager na thadorpa cherol amana hairi. Hauzi Paugmerthana Democrat Mamu Nisana Kunaida Piba Chaiteng Amade Masibu Tingbagi Miam Gitaudang Haina Kadana Chatarpa campaign Ngasisu Lamsang Kaitel Community Hall the Pangtokre Nongsup Impal Mera Paibi Apunbalup Amade Nupi Kunai Lamsanga Kusham Narga Pangtopator Masida Kadagi President Yumnam Ratan Kumar Nongsup Impal Mera Paibi Apunbalup ki President Gyaneshwari Nupi Kunai ki President KH Rasisu Sarugyake Kadagi Dipanjit na mayai kabachinjak amasung senja tunja thingba ngamdrabade khunai adu afaba oiroi mayai kaban isa thingnaba leiriba department singna thona leina thabak tohaningi haike President Ratan Kumar na lamdamasida mayai kaban isa thingnanaba maira paibi singna matam khara ki mamangda laukhiba thodang malemgi miyamna thagatnake miyam punna mayai kabachinjak tagi kannanaba honaminarasi haike ISTV News ki cameraman Thaudam Nanauge Alto car ama haukiba nungyai matung pung ama makhairom taba adwaida kaisamthung maning longjam lekai dalai beyum dagi huran krai silver machugi gari asiki number na WB02 P2137 ni hiramasiga mari laina na Impal Police Station da report tawkrai mari laina ba khuding magna so mangkhriba gari asi thibada mateng pangbina ba apil tawri Lining Lichata Yumpamoiba Ahalgi Yathang Mingthonba Thoram Ama Hayeng October Taragi Numitungba Pung Taranitoy Amasung Nungtil Pung Mangada ISTV 2 da Sandokpa Horagane Thoramasi Paring 9 na Sandokani Haidi Nasa Oiba Nibu Amuktadi Taujalan Malem Lake Thon Mungambasi Amuktadi Taujalan Kubi Ugabaidana Thongju Kendra da Cheng Yen Bada Sel Hen Lawa Madi Pipam Thokpa Chengi Chang Pidre Habaki Wafam Kaya Praja Singna Phungdok Naragli Hiram Sida Marilainaba official Singna Midang Changba Pami Hari AC Sing Yen Bagi Mong side feeling night Bagi Mong on a Taure Magi Oiba Mida Yenba Aduga Magi Nataba Mida Loba Salura Ganawa Amahe Harapa Adagi Pipam Topa Sing Sang Suna Pibida Basina Singmakayama Topa in Pimia Kosi Sauna Sing Lona Rubasana Rubakangu Cow Piraga Lapayao Lady Sigi Kasigi what is Sigi Matang the Nikon Topsy Samzana Dum Takagi Wangu Terakong Gram Panchayat Borayang Bi Gram Panchayat Amade Wangu Gram Panchayat ki Gram Sabha Mipam Ngarang Tongan Bamapam Ahumda Pangthokre Thoram Singh Aduda Bisnupur Jila Parishad ki Upadhyaksha Angom Brojen Gram Sabha Singh Asigi Pradhan Singh Marilainaba DDO Panchayat Secretary Amadi Official Kayasu Saruyaki Wangang Kiba Singna Gram Sabha Pambagi Kanaba Singh Phongdok Naki Amaromda Wangu Terakong Gram Panchayat ki Oina Swasth Bharat Mission ki Makhada Lamtu Sengki Indian Oil Corporation Limited Imphal Division Office na Kendriya Vidyalaya School Lamphelga Khusham Naduna Swasth Bharat Mission campaign ki manung channa layekpa changdamna ba ama Vidyalaya sida pangthokre category ani thongna thoi hen tanaki Swachh Bharat Mission ki Makhada Chathariba National Sanitation Campaign Thoram Imphal West ki Awang Posangbam da ngasi pangthokre District Water and Sanitation Committee Imphal West na sinduna pangthokiba thoram aduda Sanitation Committee ki Member Secretary L Brajendra Posangbam Gram Panchayat ki Pradhan Su Sarugyake thoram ki sarukama oina Awang Posangbam High School dagi Luna na leisi sanitation matik chana thamsi haiba paujal puba miyam ki khongchat ama susatke
Langmaidong Bazar da leiba Common Vision Coaching Center ki hostel dagi mahiroi ani haukiba October gi tang taret dagi mangkhre hairi nupa macha ani adudi Waikhong Laimanai Maning Lekai dagi Laikhidraba Huidrom Open gi macha nupa H Bimol Chandra Singh chahi tarahumdoi amadi Langmaidong Bazar Awang Lekai dagi Mayengbam Bolia gi macha nupa Mayengbam Rohit Maitei chahi tarahumdoi ni Bimol Chandra hari banupa macha se phut manga wangi kuchu ngawi sanayali angangba machugi jogging purit amadi angoba machuda asangbana langba quarter pant set ki angoba machugi more chapal amasu tongki haire rohitchu phut manga wangi masapai kuchu ngawi masam ten kai angangba machugi jogging purit amadi higok machugi jean set ki loinana angoba machugi more chapal tongki haire Kanagumana nupa macha ani asi thengnabirabadi manakna police station natraga yunggi mioi singda pau pibira uhari Thangjam Sundari Kaubi chahi kunga mangarom surabi mau ama chakhiba tang mari ki numidang wairamda Khongjom Bazar da leiba mapuroiba Thangjam itombagi yumdagi thokibadagi hanjilaktre haire mahak mamai koida nei kulai kuchuni masam sangi phut manga ke inchi mangarom gwangi kanagumba singna mahapu thengnabirabadi manakna police station natraga mobile number 9612489800 natraga 7085649861 da pau pibi hari 9 sector Assam Rifles ki Taranithoi Shuba Bihar na Imphal West Commando ga khushamnaduna prepaki kader ama tera kaithel dagi phare haire Assam Rifles ki pearogi cherol amana phagalaba mioi asiki maming Konthojam Chauba chahi taraga manga apokpa laikhidraba ibotombi Sagolban tera Konthojam laikai deki ni haire Atopa thodok amada Langjing Bazar area dagi prepaki mioi amasu phagat ke phagalaba mioi asigi maming Thauchom Anil chahi kunthaga manga apokpa laikhidraba Babu Macha Nauremthong Takhelambam laikai deki ni hari Hauzik sanabagi pau Nasigi sanabagi pauda Department of Youth Affairs and Sports na Sinduna Kumalam Park Sports Complex ke indoor stadium da chatharakiba chahi taragamari makhagi nupa macha nupi macha ge handball chahi taragataret makhagi nupa macha madi nupi macha ge volleyball state level inter school tournament na solution kre lotion bagi thoramda Manipur Sarkar ge consultant Dr. R.K. Nimai Manipur Sarkar ki Youth Affairs and Sports ki Secretary R.K. Dinesh Department asigi Director W. Bhaktaraj Susargia ki ngasi pangthok kiba nupa macha ge handball final da Imphal East District na Thobal District po goal kunganithoi taramanga da maithi piki nupi macha ge final da Thobal District na Bisnupur District po goal kun taramanga da maithi piduna winner oike nupa macha amadi nupi macha ge volleyball amadi handball da winner amadi runners up tarba team sing da certificate kaloina na trophy sing thoramapu sing na khusna ki Hauzik Goa da chathariba Junior Girls National Football Championship ke ngasi Manipur gi ani suba leg match oina Pondicherry bu goal kun amada chauna maithi piki Manipur gi mai pakpagi goal singa du Kasmina na Nepal Ratan Bala na taru Daina na ahom Ranjana na ani amadi Hemolata na amachan ki Khumukjam Ingocha Singh Memorial Trust na sponsor tawtuna Imphal gi Mapal Kangjebungda All Manipur Football Association na sinduna Tim Taraganithoi na saru yaduna chathariba Tarasuba Manipur State League Nong Lepta na chubadagi ngasidagi sanagadaba matching matam kaktana yethokre haina All Manipur Football Association ki General Secretary L Ranjit Roy na thadorokpa cherol amana khangalakri Hariba Manipur State League asida punna tim trai thoina saru yaduna sanagadori bani aduna sanagadoriba akhoi Manipur State League asi mayam punna mapung phana pangthupung amnabada mai le punamuktagi angamba mateng pambinaba corporation pibinaba madagi hota mangyonana All Manipur Football Association ba kidigi amutagana naluksari Imphal West ke 3rd Division Football League ke Group A gi winner Pamyal Pasoi na point taraganithoi amadi Group B gi winner na YWC Langthabal na point taragamanga fangduna winner hoikre Imphal West District Football Association na sinduna Malom Makha Tera Kalampakta Tim Taraganithoi na sarugyatuna chathariba 3rd Division Football League ke ngasi sanakiba ahanba match da LFC Kanglatombi na BBA Mayang Imphal bu goal manga anida maithiba piki
Kanglatongbi ki goal manga du Matthew Bowna goal ani chanke atopa goal ahum aduna CP Bow Thomas amade Longdi Bowna chanke Mayang Imphal ki goal ani aduna A Nanaw amade S Kennedy na chanke Ani Shubha match ki sanaki beda IWSC Kumbongna YOC Kodom Pokpipu goal ani amada maiti pikre Kumbongi goal ani adu Jameson amade Kiran na chanke YOC Kodom Pokpi ki amatangaraba goal aduna S Kapil na chanke Chathariba League asigi ahanba madi ani Shubha position ki dama Group A ki winner Pamyal Pasoy amadi Group B ki winner YWC Langthabalga ahum suba madi Mari Shubha position ki dama Group A ki runner WSC Ngairangba amadi Group B ki runner UPC Pishunga thasi ki tang taramathoida sanargani Unemployed Youth Learners Association Porompat Thawan Thabalekai na sinduna Association asigi ground da team kunga humdoina group Nepal thokna khaidoktuna chathariba first let Wangkhem Evol Singh amade second Wahengbam Pisak Singh Memorial 7S site under 13 and 15 football tournament ke ngasi sanaki ba chahi taraga manga makhagi match ta SWC Wangoi top sipai amade UYLA Porompat Thawan Thaba goal amamam chanaduna draw chatpadagi kick from penalty mark na decide to bada SWC Wangoi top sipai na goal ahum anida maiti piduna semi final changkre ahanba semi final da Mangal FC Khabam amade HUFA Hinganga sanagani ani Shubha final da GESEDO Hata Golapati amadi SWC Wangoi top sipai ga sanagani Sahi tarang hundoi makhagi sanakiba match ta RPS Wangjing na Mangal FC Khabambu goal amasinoda maitiba pikhi category asigi ahanba semi final da IMA team A Iram Sipai amadi SCY Yumnam Kunogo sanagani ani Shubha semi final da RPS Wangjing amadi SSC Porompat ka sanagani Manipur Kang Association ki meeting makhada Ibudau Moirang Pokpa Kang Development Association na sinduna chathariba Humpu Suba Sar Churachan Open Kang Tournament ki ngasi sanakiba match ta Aku Kangkhut thangmai bana Gopal Dev Kangkhut Ya School Bu Panjil kun tara tareta maiti pikre hayeng KKCO elangbam lekai amadi IWKK uchekon ga sanagani Jawaharlal Nehru Institute Medical Sciences ke ahum suba college wiki ngasi sanaki ba football final match ta Loktak House na Juko House pu goal ani amada maiti piduna winner oikre Indiana yumbu oiduna pangthokadoriba chahi taragaret makhagi World Cup team semnabagi Imphal da pangthokadoriba ani suba tangka ki selection da yauruna ba Imphal East District Football Association ki sanaroi khannana bagi damak saruk yaningba sanaroi singna tha sigi taragi ayuk pung tarukta aba ground Khetrigaon da report tawgadabani hari Imphal East District Football Association asinduna tha sigi kunga taruktagi Nhakpam Apabi Memorial Junior Football League horagani Entry fee lupa lising aniga loinana thasigi tang tara taruk phabugi manungda entry form pisingadabani manager meeting na thasigi tang kunga mathogi ayupung tara mathoi tabada association asigi office ta pangthokani hari Royal Fitness Academy Gym Thobal na sinduna thasigi taraga mathoi da Thobal Parking Devi Mandopta ahum suba Pari Sajau Manipur State Level Open amade Thobal District Level Bodybuilding Contest pangthoklagani hari District Sports Association Bisnupur na sinduna tang tara dagi team tarukna sarwyatuna First Arubam Iboton Memorial 3rd Division Football League pangthokani tawrambadu tang tara hundoida oina pangthoklagani hari Ahum suba Tongam Kipgan Memorial Gorkha Sports Meet ngasi Jasongtun dalaiba Tongam Kipgan Playground ngasi lotion kre Jayol machupna chatharakiba Sports Meet asiki lotion bagi thoramda Kangpokpi Kendra MLA Nemcha Kipgan ADC Sajahils ke EM Lentung Haukep member Sagar Gewal Su Sargya ke football ki final da RSFC Kanglatong bina Gorkha Youth Club pu Panjil Mari Shinota Maithu Pikre winner oiraba team da lupa lising kuntraga loina na trophy amade runners up ta lupa lising taragamanga amade trophy khusnaki ahum suba place na Janta Club Turibari na takre ngasi sanaki ba friendly match amada veteran Golkha 11 na Watch F Group Gudupu ani Shinoda maiti pikre Tharongi saruk ama oina Nepali Kukigi Natyo Bijagoi se kya sotki Manipur State Kabaddi Association na sinduna
Sai NERC Indoor Stadium Tagyal da Chathariba Humpuga Humdoi Suba Let L Indrajit Memorial Senior Kabaddi Men's and Women's Championship ke ngasi sanakiba match ta Sai RC Tagyal na SCEO Khangabopu point Yankai Taruk Taragataruk amadi Manipur Police Sports Club na BET Olampel Pat Terabu point Kuntraga Mathoi Kunga Humdoi da Maithil Pikre Hayeng Nupa ki final da Manipur Police Sports Club amadi Sai NERC Tagyal ga sanagani Nupi ki final da Sai NERC amadi UCAL Uripok ka sanagani Imphal East District Football Association Sinduna Abba Ground Khetrigaulda Team Taraga Mathoina Saruk Yatuna Chatharipa Moirangthem Ibobi Memorial First Division Football League Nongchingki Phibam Phattabadagi Matam Kaktana Thokre Mamang Thagi Tang Kunga Mapaldagi October Mari Fauba Uzbekistan da Pangthokhiba Nipuk Mapal Suba Asian Bodybuilder Championship ta KG Nipuka Mapal gi Kanglupta India gi represent Tautuna Silver Medal Fanglabi TS Sarita Okpagi Thoram Royal Fitness Academy Gym Thaubalgi Office ta Pangthokre Handak Omanda Pangthokhiba Powerlifting gi Asian Championship ta Silver Medal Fanglaklaba Thaudam Suresh Kumar bu Okpagi Thoram amangasi Thangmai Bandalaiba Ima Nongalaima Sangrenda Powerlifting Association Sinduna Pangthokre Makha Tarakpa Championship ta medal kaya Laura Haningbagi Apamba Singh Wangang Kiba Singh na Phongtoknaki Imphal East District Football Association Sinduna Kumal Lampak Artificial Turf Ground da Chathariba Thataruke Grassroots Coaching Course ki leader oina Jimmy Amadi Manitombi Khankre Khalaba Singh Hayeng Ayuk Pung Tarukta Association asiki secretary da report tawgadabani hari Manipur Tennis Association Sinduna Thasi ki Taramadi Taragamathoida Lampel gi Officers Club ta Tennis Court ta 8 Championship Series Under 14 Boys and Girls Pangthol kani hari Cycling Federation of India की मीटिंग मखादा चाहिए सिगी दिसंबर अनिदगी तरुक फाउबा पंजाब के लुधियाना दा पांगथोक दौरिबा हुंफुगा निपाल सुबा सीनियर निफुगा मंगा सुबा जूनियर अमदे कुंथरागा माथोय सुबा सब जूनियर नेशनल ट्रैक साइक्लिंग चैंपियनशिप ता सरुक यानबा मणिपुर टीम खनबगी ट्रायल सिलेक्शन थासी की तांग तरागा मरीदा खुमनलपा की साइकिल वेलोड्रोम दा पांगथोक लगनी हरी Hozil loisla padang sinong yoiba inga sagi pau ICR lampel pate ki phangba pau gi matungi nanga sigi khwaidagi sabgi chang degree Celsius kunga taruk khwaidagi ingba degree Celsius kunga mathoi dasmik taruk nungsite awesing manil gi chang ayukta chada marputra mathoi nungthildana chada marifuga mari nongju gi chang taranithoi dasmik ahum mm ni Hoziro bedamaroi ba pau amona humfuga taruk suba territorial army degi thoram pangthokre army na lori ba thodam bu chief minister na thagat pa phongdokre Asian Development Bank ki senthang makada Imphal Ring Road amadi Imphal Kangchup Tamenglong Road semnanabagi atuba matamda thabak hongnaba yengsinba hore haina Manipur ki Chief Secretary onnaba Kishorna phongdokre amadi yamdrabada mioi tara thabak piriba private firm singna ESI scheme yaudravadi ain gi chairak phangningai ori ISTV na pijaba pau matang sa lojare miyeng tabiri basingbo amukana krumjari